Адвокатсем, суд, прокуратура, полици ӗҫченӗсем тата тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан юристсем пӗрле пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем юрист кунне уявларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ уяв пухӑвне 12 тӗрлӗ ведомствӑра ӗҫлекен юристсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинче ҫеҫ ҫак профессине алла илнӗ ҫынсен шучӗ 100 пинрен иртсе каять. Адвокатурӑра, судра, прокуратурӑра, полицире тӑрӑшакансем, суд приставӗ пулса ӗҫлекенсем. Пурте вӗсем пирӗн тӗрӗс-тӗкелӗхшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Саккун умӗн пурте пӗр тан, теҫҫӗ патшалӑх тумне тӑхӑннӑ ҫынсем. Раҫҫей Федерацийӗн Аслӑ судӗнче тунӑ суд департаменчӗн управленийӗ пулать Чӑваш Республикинче. Унӑн тӗп тӗллевӗ судсене хӑйсен ӗҫне йӗркеллӗ туса пыма пулӑшса пырасси. Ҫав енпе вӗсене кадрсем енпе те тивӗҫтерет, укҫа-тенкӗрен те тӗрлӗрен ӗҫ хатӗрсене илсе парассипе те тивӗҫтерсе тӑратпӑр. Вӗсем хӑйсен ӗҫне мӗнле туса пынине куллен тишкерсе тӑратпӑр. Юристсен кунне Раҫҫейре 5 ҫул каялла уявлама пуҫланӑ. Юлашки ҫулсенче пирӗн республикӑра халӑх интересӗсемпе прависене хӳтӗлекен тытӑм аталанать. Общество палати йӗркеленнӗ, унсӑр пуҫне ҫын тата ача ирӗклӗхӗсене сыхлакансен должноҫӗсене ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ пухура юристсен ӗҫ-хӗлне хакларӗ, йӗркелӗх хуралӗнче ҫирӗп тӑракансенчен чи тӑрӑшуллисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ юрист профессине алла илесшӗн. Кашни ҫул Чӑваш Енре 700 ытла студент юрист дипломӗсемлӗ пулаҫҫӗ. Ҫак йыша курсан саккунлӑха упракан ҫынсен шучӗ ӳсни савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Светлана Литимова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.